A tawp dong man hun zang len. Amah hun pe ni. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Hello, hello, hello. Lungdam ei. Kung le tawng ei le. Tuni pen lamet lopi in hun ngah lak ing inah lungdam veve mahmah hi zaw ei. In antang thungen mun khat ah ka pai leh tu sung bek a, tu ma za bek na ka lungkim pong e kei pen. Sermon ing pen, Pasian thu soi ing cih pen kei bang bel tua gospel ka paina zong ni khat hi hal hong ang soi se uh e. Zing lam ciang hih bangin soi nawn lo in ci e. In a zong tuni tutung pen ei zong kal khat, kal khat, kal khat ta mai seh tu hi na, ei zong inah i ut loh pen i tuatna hang inah, i pawl sungah Pa Tuang senpi loh hang inah kei hong ding sei suak ing inah, Pa Tuang zong Pasian in amna hong hehnep sak hen la, hih dahna kahnate sungah Topa Pasian hehnepna ama innkuan sungah zong tun nang inah, laimun panin ah hehnepna kicing Pasian Kha Siangtho sam hang ei. Ama tungah Pasian Kha Siangtho in hehnepna kicing hong piaksak hen aw. In tuni pen Pa Tuang tel a sang kha suak ing ei. In tuni kong pulak nop zong tampi om inah, ahi zong tua ka cih bangin kei pen ka lungsim pen a ciawng baih mahmah nam hi inah, siapan hong soi cianga pruk pruk sa pai ai cianga tu teng tawh kingawm lai sia lo ka sim hanga ahi ing zang lut zo lo ve. In soi khelh zong om khang in, cih mah bang nong seihsa uh ahih manin ah mawhna khelhna khempeuh hong maisak khin ing hi uh cih cih pen hong pulak nuam ing. Ahi zongin ah a hoih sun om le lah Pasian Kha Siangtho in ah i khamitte hong honsak hen la, kei pulak khiat theih loh, ka kam in a cin zawh loh, Pasian kammal pen lilim pen lai in zong cin lo, kam in zong cin zawh lo ahih manin ah ka kam i a cin zawh loh teng khempeuh pen Kha Siangtho in tuni a na zak loh kam uh zong bek hi lo in ah Pasian in hong telsak zaw ing, note kisap pen Kha Siangtho in hong telsak zaw ing hi cih pen keima thungetna hi. In kei kong pulak bek hi lo in ah maw. In ah tua Kawlngam ka kalna nungan pulak nai lo maw taw. In Khalkha ngam ka paina ah, Khalkha khua ka paina ah, Khalkha pen thupi ka sa hi. In Khalkha pen hih USA mah bang ei hing ei. Mawtaw zong na sia, mi zong na sia in ah, kataya zong hoih in ah, phung lai mah zong hih lai mah bang hat valval. Keu khua pan pai keu ciang Khalkha ka tun tak ciang in ah phung lai hatpi in ah hat ahih manin ah inn la nuam mei la kicing in ah hih lai mah a tung bak kibang. In Khalkhate pen hampha sa ing. In hih banga thupha sanna uh ka ngaihsut ciangin ah keu zong missionary te i kivuina, a vuina san va pai ung in ah, Mangkangte luang pen nih sitset a ngui uh hi in ah, a nguh. Amau i ngam ah a seng uh hi zen in ah, tua hang hi ing hi cih pen keima i ngaihsutna hi. Leh mi tampi zong tua ci-in ah soi uh ahih manin ah, hi takpi ing in ah um ing kei bang. In fak zawh loh hi mai. In a tu sungah tua biakinn zan, a zan pen zong va en ung in ah, khat pen tua nunga youth camp a pai, Sia CK Khai hun a youth camp a pai tu amah lah pen sing inn hi in tu pen kiphel khin. In a kiphel lo khat pen suang, leisek a kisiang sitset hi in ah, biakinn khempeuh a man khin siang lian hi in ah, a vekpi a tam e, a yang tam zan hi a tam hi, hi a foundation te na tawm tam hi napi in a zual hong tam napi in, pawlkhat hi lai a, a cian toh pawlkhat bel cimsuk in ah, a tung bel ai mah bang lo in, a hi cia pang hong tam neu lo in, tua cia kikoih cip in, sasiat huai mahmah sa ing. A sak mahmah a inn, sing inn khat om in ah, tu pen ai mah bang lo in, tu i sak deuh ah lamphung a cian uh pen, lamphung pen amau un kataya tawh suang tawh hoih taka cian sitset uh hi in ah, tu lamphung khempeuh i ci ket toh tak ciangin ah, ket toh tak ciangin ah, tawm bek a tam a khi bek om le kilawm ka sa hi. A yang tua lamphungte pen tua ci man hoih sitset in, lampi teng tua ci man hoih sitset in ah, a yang tu biakinn pen zan sese hi. A kim khempeuh hi ci-in ah ka vel a, leite hi ci-in ah ka et hangin ah, a kimu thei ai mam lo in ah, a hih biakinn tamte ciang ci lo pen ei muh thei ai mam lo. A yang a kholu pan en leng hi ci, a kholu pek vua en leng pen a lei kiat sukna maw, bel kilang mahmah, kitel mahmah ci. Tua teng hong pulak thei ing, lamdang sa ing. Pasian in a kepte pen kem in a humte hum ahih lam pen nasiatakin a ka mu hi. Biakinn pen tuiah takin biakinn a kilam hi napi in a zanin zanin ah ahi zongin ah a ngei a nate khempeuh pen ai mah ci kha lo cih ka muh tak ciangin ah, aw, Pasian in a humte hum in ah a bawlsiat nopte hi zahta bawlsiat hi maw ci-in ah, ka khasia hi. A hang khat bel om in um ing, amau a hun ngah hi in ah, mi, a ya milian deuh khat hi leng tua biakinn tua biakinn a lamte bang interview bawl bilbel leng amau in bel tel mahmah in um ing. A mawhna uh maw, hih pen a pianna hih bangin a zanna a hang khat teitei soi in, na upmawh khat soi in ci-in ah interview bawl leng pen a hang bel om ngelngel ingin um ing ken. Biakinn pen tui-ah ta zan cih pen ka muh tak ciangin ah sasiat sa suak hi. In, tu lo kong pulak ing lang om uh hi, Pasian ingin kalsuanna pen nuam mahmah cih hi mai. A taktakin pen haksa hi. Ahi zongin ah hih ci ka ngaihsut leh tak ciangin ah tua a haksatna teng pen, hih ci ka ngaihsut tak ciangin ah tu teng pen a lim pen, a khum pen hong suak leh hi. Pasian in a sepna pen a lamdang mahmah ka sak keima nuntakna sungah. Kawlngam va kal in ah an hong kinekpih in, an lim pen, an manpha pen hong nekpih tak uh ciangin ah Zo-ak hong tui awmpih hi un ah tu pen sasau om zilzial in ah tu tawh Zo-ak a kine hi a, kal khat sung mah i nek tak ciang bel kikham veve ta e maw. Ahi zong tute bel zong a haksa pi zong hi uh ve, ahi zong khuavotte kipan. In, ei ngam tawh i tuat ciangin haksat cih dan haksa hi. In, kei bang ka zi le ka tate nusia ka hih manin ka zi le ka tate hong ka ngaihna teng tawh haksa ka sa a. Ahi zongin ah tu in hih kawlai kong tun leh tak ciangin ah tu teng khempeuh ka nung ngaihsut leh tak ciangin ah tu teng khempeuh pen kei ingin ah a lim pen, a nuam pen, a khum pen mah hong suak leh hi. In, Pasian nasepna pen a nuam a heng hi tawi ci-in ah tu in ah ka phawk leh san hi. In, Pasian in lem hong sak leh tu laitakin ah i pawlpi inn sungah keimah le keimah in ah inn hong kiu in ah, kongkhak kiu in ah, kongkhak honte in ah inn sungah lut tum in ah, hih theih bangin Pasian mai nuai ah thu ngen in ah inn khat khit inn khat ka vak laitak hi in ah, tu teng zo leng pen Zogam sungah pai nuam lai ing. In, Zogam ah i khua kam sung in ah i khuate khat in ah vei khat kithuah khawm leng ut siang e cih kammal hong pulak lak kha in ah tua ken ai mah suk leh lo ve. Mailam ah Zogam sungah kithuah leng ut hang e ci-in amah bel a kipumpiak khia ngiat khat hi in ah, khangno kum 22 gual khat hi in ah, tu kammal in ka bengah a zaza ing. In, kong tun zawh sawt lo ni nih ni thum ni in vei khat kiho in ah tu pen no cik bek kiho kha in ah, tun hopih leng ka ci in ah kiho kha man nai ung in ah, tu amah hong kammal pen tuni dong ka bengah za in ah, Zogam ah vei khat pai khawm nuam hang hong cih kammal tawh kei man tha lai in ah, vei khat Pasian lem hong sak leh phung hopih in ah aman hong san zawh leh amah tawh Zogam maw, ahi leh Pasian in midang khat hong pia maw, Pasian in Zogam lam vei khat a nawk lai ing in ah, Zogam ka cih ciangin ah a kua lai cih om lo in ah ken kithuahpih khat la nei lo ciangin ah Zogam va pai deuh leng tulai mun hi deuh leh tulai mun a phual sa deuh leng ciangin ah ka kithuahpih leh ka kitheihpih khat zong om lo ahih manin ah tulai mun va pai ing hi cih pen hong soisia ung in ah, Zogam nilim bel vei khat Pasian min tawh nawk nuam lai ing ci hong pulak nuam ing ei ka maban. Tu lo tu ci ciang bel nasem lo in ah Pasian ingin ah kipiakhia ka hih mah bangin ah ka hih theih tawp teng mah sung kia in ah Pasian ingin ah a tha ka san laitak hi. In, thungetna hong phawk un. Tua hi Sia Khai Sang i cih mah bangin ah hih pen, hih lai mun pen kei uh tua kuankhia Lalpute, Isaac Mangpite, Tawngtawngte, Khai Tawngte ingin ah, Sia Thang Boihte ingin ah phualpi hi a, nang uh nong thunget sa zakza uh bek tawh gual a zo ing hi ung cih pen tu pen nambat khat na nong theihpih ung. Antan thungetna ahi zongin tuan cih huam thungetna tuni bang bel Mungkhek in huam thungetna neihpih in, nungah kong kikhop vei nihte bang huam thungetna kinei lo maw taw. In phiat ta maw le tutung khangno makaite in ka ci hi in ah, huam thungetna pen thupi sa ing. In ahi zongin ah pawlkhatte in antan thungetna i nei khin si, lel si ci in ah tu heng i le zong bel thupi lel, deihtak mah in ah antan thungetna deihtakin ngen khawm i hih manin maw. In, ka cihnopna thungetna deihtakin phawk un, nangmau hang bek hi cih hong pulak nuam ing ei. Hih pen i pawlpi ngah hi ing ei. Kicin lohna om leh tu kisam zaw ve, tua cih, tua cih pen hih pawlpite in hong hilh ung ci pen hong thum nuam ing ei. In tuni Pasian thu a pulak nuam valval lai hong i om kha hi leng ei. A pulak nuam nam uh le ding vo. Kei tua soi nuam ing ci-in ah Pasian in na lungsim sung uah hong nguat hong om leh. Om lo ahih leh Pasian kei lungsim sung om bang leh Pasian Kha Siangtho in note in a kisam a sak Pasian in ka muk ka kam teng zang hen la. Lai Siangtho lamah Pasian kammal lamah pai tawng maw. Isaiah a lian 9 a no 6-na hi zen ei. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Lungdam bawl i mu valval hiang uh ei. Nunga Lai Siangtho pen ei ut dan tek soi ing hi lel hi ci-a kong pulak mah bangin ah tuni pen hih Lai Siangtho hong sim dih kai ve. Lungdam bawl bang nam valval liang le kilawm, khual hi ling. Bang hang hiam cih leh eite tungah naungek khat hong kipia, sorry, eite adingin naungek khat hong suak a, bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak hi. Eite adingin naungek khat hong suak hi. En Jesu Gumpa Honpa Tanpa in i san tak ciangin ah, mi khat Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah, en mihing khat pen a picing pai sa hi hang. Jesu, tua bangin ah Jesu tawh i kimuh tak ciangin a picing pai hi leh, Mary pen a siangtho mahmah, paubanna khat zong a nei lo Mary ahih manin ah, Jesu pen naungek bangin hong suak kul loin ah, Mary pen Jesu tangin ah siangtho ziau in, Pa Pasian in Mary pen zang ziau ingin ka um hi. Ahi zongin ah Mary pen a siangtho mahmah hi napi in, Mary sungah naungek khat suak, naungek, nau khat hong pai in, Mary sung tungtawnin ah naungek khat hong suak sese hi. Tua etsakna in pen i nuntaknate sungah tu-in ah Kha Siangtho Jesu Gumpa Honpa Tanpa in i san tak ciangin ah tu naungek i sungah om Kha Siangtho pen a taktakin tua Jesu tawh hong kimuh, Jesu Gumpa Honpa in san tak ciangin ah tu Kha Siangtho in huih a dik hi pan ahih manin i sungah om Kha Siangtho pen tua naungek a bang cihnopna hi. Tua ahih manin ei tapidaw tampi takin, i mai-ah a paisia tampi takin hong telkhelhna ci hiam, ahih leh Zomite in i telkhelh thu pen a om hiam cih leh, Jesu Gumpa Honpa a sang, a piangthak, a kilamthak, a kilamthak thak ahi nuntakna, Jesu tawh a kimu thak ahi nuntakna pen a picing pai ing danin ngaihsunin, pattah ing, khoi ing, kep ing danin a ngaihsun lo i hih manin ah, i nuntakna ei tapidaw tampi tak pen naungekte pen sihsuah hi hang. Naungek kep kul ahihna hih lai-ah Isaiah in Jesu pian ma kum 400 ma, kum 400 ma in ah hih munah na pulak khin hi. Kha Siangtho, tua Kha Siangtho, tua naungek in i sungah hong tum tak ciangin ah, amah pen a liansa in hong pai ziau hi lo hi. Tua ban ka cih tak ciangin ah Kha Siangtho pen naupang hi ci a soi nuam hi lo hi. Kha Siangtho pen leitung piancil pana a bawl, vei lei le van a bawl pen Kha Siangtho mah ahi hi. Ahi zongin ah eite in Jesu Gumpa Honpa in san tak ciangin ah tu Kha Siangtho pen ei sungah nuntak kipanpan ahih manin ah tu Kha Siangtho pen naungek bang ahi ve. Tua ahih man bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak hi. Jesu Gumpa Honpa in a san tak ciangin eite sungah naungek khat hong suak hi pan hi. Eite tungah tapa khat hong kipia hi. Tua tapa pen nang tung hong kipia man tapa naungek tu-in ah ei bel lai khangno lai vive hi hang. Ken tanu nga Topa'n hong pia khin ahih manin ah naungek kep dan pen ka zi kep dan khempeuh ka keppih lo hang thei mahmah hi. Naungek khat hong kipia cih tak ciang naungek ahih manin naungek i ang sungah pom ta ahih manin ah tua naungek pen duh a deih a nop a sak a kap cihna hi. Tu laitakin ah nau pen a kem tampi om ing hi hang. Naungek hong kipia ahih manin i pum tungah tua naungek i tawi tak ciangin ah, naungek i kep tak ciangin ah tua naungek i deih hunin, naungek i gilkial hunin nawi i piak kul a, naungek i deih hun lup i ihmut hunin ah i ihmutsak kul hi. A ngei a zong ngam khat veivei ciangin i ngamlumpih hun, i kimawlpih hun om in ah khat veivei ciangin ah daitakin i om hun a om ahi hi. Tua pen naungek kep dan zia ahi hi. Naungek khat i cih tak ciangin ah tua naungek pen tua cih mah bangin ah a zun ahi zong, ahi a bang zong a siak kul ahi ve. Naungek i cih pen deihtaka kep a khoi, khoi a kul naungek ahi. Tua ahih manin piangthak i nuntaknate sungah khangno piangthak thak i hih leh Jesu khangno ahi zong, Jesu tawh a kimu thakte i hih in ah naungek ahih manin tua naungek pen limtak i kep ding pen a kisam ahi hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding hi ci. Tua hi ei tuan, tuni ka pulak nop. Tua zahta kem hi ve, naungek khat pen. Eite tungah kipia naungek khat pen i khoi dan a naungek kum tampi kemto hi ve maw. Haksa taka kemto, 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 an pia, zan a zong ihmut mawh lawh liang, an zong ne man lo liang, nupa bang keu bang kihauh lawh liang, tate hanga. Tua zahtaka i kep naungek pen hih lai-ah amah pen eite hong ukpa hi ding a. Tua zahtaka i kep naupang pen, naungek pen, naungek no pen, tu pen in ei hong uk, eimah pen hong uk kik ing hi zen ei. Tuni-a i zon, tuni-a i worship i piak Pasian Kha Siangtho pen, tuni-a i phat Pasian Kha Siangtho pen, tuni-a biakinn i zot Kha Siangtho pen, tuni-a i dangtak Pasian pen in ei hong uk ing hi zen ei. Ei hong uk ing a zong i ta zen ve tuni in i nuntaknate sungah. I kisap pen tu hi khangnote. Ei Zomite sungah Pasian zong hang, Pasian bia hang, Pasian maipha zong mu tek mah hang, Pasian zong phat tek mah hang, ahi zongin amah ukna sungah kuamah kikalsuang lo hi cianga thupha kisang lo hi ve. Pak bang hi le bel hum, a bang hang hiam cih leh amah biakinn sung bel tung, amah zong phat tek, amah zong bia tek, amah deihna zong zui kisa pian tek. A bang hang hiam cih leh nau a gilkial ciah nawi i piak bangin, a ihmut a suak ciah nuamtaka i ihmutsak bangin, tua bangin zong Kha Siangtho sungah, Kha sungah zong kikalsuang mah hi. Ahi zongin ah amah hong uk taktak ciangin ah kuamah Zomi sungah ki-uksak zo lo hi manin, i nuntaknate sungah pak bang hi leh hih bangin ah hum bekin ah kuamah kipalhkhia zo lo hi. Pasian ukna sungah a om mihingte hi, i nuntaknate sungah i kep naungek hi zen ei. Tun kei bang Tua khua kam sung in ah, kamel kei vei nih kai, vei nih kah kai ve. Antan pen baih tuan lo hi. An limna a kiseisa ahih manin ah i ngilkial dakdak hi. Bek lo in ah, ka khua vua zong an tawm ka tanga hi in, kisialna hi lo in ah, kisialna em le maisak un lan. Lai Siangtho pen sim ci a sim kai ve. Tua zah taka ka thapiak, tua zah taka ka hun ka bei a, ka neihsa teng bei a, hih ka sim Lai Siangtho pen hong uk ing pa a zong hi zen kai ve. Koi cia man hong uk ing la, koi cia man kalsuanpih ing hiam ci ama nuai a kiniamkhiat taka kam theih danga ama thu deihna, ama deihna lampi pen a zong hi zen kai ve. Tua ahih man tuni i kikhop biakinn i pai pen Pasian mainuai ah Pasian i ngaih kei a, pianthakna Jesu tawh i kimuh pen a taktakin Jesu aw nang ken hong, nangman ka nuntakna hong uksuk in, nangmah deih bangin kalsuang hing ci a pen kipiakkhiatna hi zen ahi ve. Tua ahih manin tunin ei Zomi tampi tak pen i nuntaknate sungah hih ci bangin ka et tak ciangin ah a zaupi in ah ei pawlpi bek hi lo in ah i Zomi teng ka et tak ciangin ah ama ukna sungah kiom lo ahih manin ah kipalhkhia zo lo hi. Pulpit tungah i din ciangin ah bel thu hoih tampi kipulak a, na hoih na manpha bek kipulak mah hi. Ahi zongin ah hih biakinn sung pan paikhia hi leng i nuntakna kilam kilehbulh in ah i zi tawh i kihona teng pulpit tungah pulak ing hi leng i pulak ngam ing hiam? Ei tapidaw nuntakna sungah a taktakin i omna khempeuh pen Pasian ngam ahih manin ah, a siangtho mun ahih manin ah i kampau mah pen i siangthosak ing kisam hi tunin. Zawl na helna ah zong na zi, na lawm ngaihnu kiangah zong a taktakin Pasian kammal tawh hopih masa in. Pasian zak theih in kammal tawh hopih masa in. Itna ngaihna na hopih leh, itna ngaihna na piak masak leh zong ama tungah Pasian deih kammal, pulpit tungah na gen ngam ding kammal pen na pulak ding tunin ei tapidawte tungah hong hanthawn nuam hi ing. Ei pen biakinn sung bekah, pulpit tung bekah pen thu hoih kigen mah, thu hoih zong za mah hang. Ahi zong a pua i tun kheh tak ciangin ah Pasian kimangngilh in ah hih biakinn sungah Topa Pasian nang bangzah na lian ci-in ah ama letna, ama hoihna phat den hi mah leng a pua i tun kheh tak ciang ama letna teng mangngilh in eimah kiliansak, ahih kei leh na dangdangte sum le pai maw, nek le dawn maw kiliansak in ah eima lungtang mahmah liansak, eimah i kammalte siangtho loin i ngamtatna siangtho lo ahih manin ah hih pulpit tungah i biakna pen a mun dangah kibia nawn lo, kinusia ahih manin ah i nuntakna sungah hong palhsuah zo lo hi ci pen keima muhna hi. I kampauna tuni-a nangmah na lawmnu tawh na message kisak, ahih kei leh na nu tawh na kihona, na sanggamte tawh na kihona, na lawm ngaih pente tawh na kihona, tua na kammal khempeuh pen hih pulpit tung panin ah a kigen ngam ding, mi khempeuh i zak theih ding kammal ahi ing pen tunin hong hanthawn nuam ing. Ka tate kam ka hilhna, ka zi tawh ka kihona, lupna tungah ka pulak uh kammal na leng tun ei Zomi tampi tak, tapidaw tampi tak pen hih ci ka ngaihsut tak ciangin ah i tate na leng i a zak ding kammal a kihhuai tampi pen nupa sungah kigen le kilawmsa kai ve. I inn sungah inn pua zong ci nai kei ni, i tate a zak ding kammal, a hoih lo kammal na leng i nupa kikalah kam kipau kha hi hang. Hih bang tawh, hih bang kammal pau den ahih manin tu kikalah Satan hong lut zel ahih manin i nuntakna sungah hong palhsuah sei lo hi. I nuntakna hong palhsuah sei, hong palh in ah Pasian in na lian tampi sep zawh nangin amah ki-uksak a, ama deih bang bekah i ngamta ding pen tapidawte nuntakna hi. Pasian ki-uksak ngiat ding hi hang. Pasian nang a i deih na hiam? Tuni ka pau ing kammal, tuni ka sik nang kammal, an nupite bangin tuni an na huan tak ung ciangin ah ka meh bawl ing a hiam Topa Pasian? Tuni ka pasal koici hopih ing ka hiam cih pen Pasian na dot ding. Pasian nong ki-uksak a, Pasian deih bang kammal, tuni a ka pulak kammal pen, tuni a ka kalsuanna pen, tuni a ka sepkhiat khempeuh pen Topa Pasian nangma deihna mah ahi hiam? Nangma deihna mah ahi hiam ci-in ah Pasian i dot tangtang pen tapidawte nuntakna ahi hi. Ei deih bang a kalsuan ziau ing hi lo hi. Tua ahih manin amah tawh ki-uksak, amah i ki-uksak a, ama deihna bangah i ngamtat khit ciangin ama min pen lamdang thulakpa, i nuntaknate sungah a lamdang Pasian thulaknate i nuntakna sungah tu bangin amah i ki-uksak tak ciangin ah hong piang hi pan hi. Amah i ki-uksak lo a, ei deihna bangah hong i ngamtat a, ei deih bangin i om tak ciangin ah ama lamdanna, amah lamdang thulakpa ahihna i tungah hong tung lo hi cih pen hih munah kimu thei hi. In vanglian Pasian, amah a vanglian Pasian ahihna, ama vangliatnate i tungah hong om theih nangin amah ki-uksak ing cih pen a thei a gen nuam hi hang ei. Tawntungpa, amah pen tawntungpa hi. Tawntungpa i cih tak ciangin in ciah soi mah bangin ah hih pulpit tung panin ah a pua i paikhia mah bangin tawntung, i nuntakna a tawntung a nop i sak theih nangin i omna khempeuh pen a siangtho mah ngaihsun a, mite mai-ah i om laitakin, i zahtak pente mai-ah i om laitakin, Pasian mai-ah i cih bangin i om laitakin ah zong Pasian mai-ah a siangtho thei penin i om mah bangin ei bek a ngam tawngah, i nasepna, i inn sungah, innsung tawngah i om laitakin zong siangthosak ing te hi hang. Tua hi leh aman a tawntungin ama tawntung nopsakna, tawntung nopsakna kumpi kici ding hi. Tawntung nopsakna kumpi inn sungah a tawntungin ama nopsakna inn sungah hong tun thei in, mimal kim sungah i nuntakna hong om theih nangin ah, amah pen eite hong ukpa hisak hi hang cih pen a kipulak nuam hi hang. Kumpite nihna, Kumpite nihna a lian 6. Kumpite nihna a lian 6 a neu 6na. Tua ciangin Pasian mipa in, koi lai-ah kia ahi hiam a ci hi. Amah in a kiatna mun ama kiangah a lah ciangin amah in ciangkang khat khia-in tua munah lawn a, a heitang lamtosak hi. Tua ciangin amah in, la to in a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zanin a heitang a la hi. Hih pen Elisha in, Elisha i nasepna heitang kiatsuahna hi. Tui sungah heitang kia ahih manin ah, Elisha in a theih ciangin ah, a heitang kiatna mun Elisha in thei lo ahih manin ah, tua ciangin Pasian mipa in a cih pen Elisha in, koi lai-ah kia ahi hiam a ci hi. Amah in a kiatna mun ama kiangah a lah ciangin ci. Hih hi ka deih. Elisha in koi lai-ah kia ahi hiam ci a ci hi. Amah in a kiatna mun ama kiangah a lah ciangin. Ei pen i nuntaknate sungah Pasian nasepna lamdang hong tun in tak ciangin ah i nuntakna pen Pasian mi ahih leh a man thei na vem ci hi hang. Hih lai-ah heitang a kiasakpa in ah a kiatna mun pen mantakin Elisha kiangah gen hi. A zenzenin hih lai munah a kia heitang pen hua lai hi cih leh Elisha in Pasian na sem phialin Pasian heitang a laptoh theihna dingin bawl le zong ngah lo kha, ngah lo khang hi cih pen kei muhna hi. A hang pen heitang a kiasakpa in ah a kiatsakna mun pen Elisha in dong ahih manin aman a mantakin a kiatsakna mun gen hi. Tuni ei tapidaw tampi tak pen i nuntaknate sungah Pasian pen lamdang thulakpa hi, aman thei laling hi ci-in ah kin bawl lo-in ah hilh bawl lo hi hang. Hong kidong phial le zong aman thei ta mah, amah le amah kithei vem ci hi hang. I nuntaknate sungah tua hong kidongna mun pen theihna hi leh a mantak man soi in. Tua pen i nuntakna kisam hi. Pasian pen ze-et lo hi hang. Ei tapidaw nuntakna tampi tak Pasian pen ze-et den hi hang. Tua hangin ah Pasian hehna thuak hi. Elijah pen Pasian kamsangpa hi. Heitang a kiasak pen nasem khat hi. Tua pen heitang a kiat tak ciangin ah Elijah in a kiatna mun thei lo ahih manin ah, ahi zongin ah Pasian nasepna lamdang bawl nuam ahih manin a heitang kiatna dong se hi. Dong loin hih le zong bel kingah kha in um ing. Ahi zongin ah aman dong sese hi munah. A dot tak ciangin ah nasempa in ah mantakin pulak hi. Tua kisam hi nuntaknate sungah. Pasian ze-et se lo hi hang. Ei tapidaw nuntakna tampi tak sungah amah pen khami ahih manin aman thei hi cih tawh tua ci koih hi hang. Na theih ciang khawm a mantakin pulak in Pasian mai-ah. Tua ciangin na lamdang hong piang pan hi. A zomah koi-ah ciang, ama kiangah a lah ciangin amah in ciangkang khat khia-in tua munah lawn a, a heitang lamtosak hi ci. Tua ciangin amah in, la to in, la to in a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zanin heitang a la hi ci hi. Hih lai mun zong thupi sa ing. Heitang lamto hi. Tua khit tak ciangin ah Elijah in la ziau le zong kingah mang hi. Ahi zong a kiasakpa tektek pen lasak se hi. La ziau ing cih hi loin hih Lai Siangtho sungah a khut zanin ci tektek hi. A khut zan cih tak ciangin ah amah le amah ngamtat kul cihna hi. Tua pen Pasian vangliatna i muh nangin, Pasian hoihna i muh nangin eimah le eimah pen ngamtat kul veve cihna hi. Hih mah, hih munah Elijah in pen a heitang lamto ahih manin ama khut panin la ziau in ah, mipa tung pia ziau le kingah hi napi in, a heitang a lamtosak khit tak ciangin ah a heitang a kiasakpa tektek mah pen la-in sawl se hi. La ziau in, hih Lai Siangtho sungah la ziau hi ci le zong, aman a la hi ci ziau le zong kilawm ka sa ahi zongin ah, ci loin ah amah in a khut zanin a heitang a la hi ci hi. Pasian Pasian nasepna lamdangte i muh theih nangin, Pasian nasepna lamdang sung mah i om kawm mahin, eimah le eimah i seping tampi om cih pen hong pulak nuam ing. Heitang kiatna thei ahih manin aman pulak hi zong, tel, Elijah in hih pan thei tel ahi ci, ama telna ciang a sep khop ing, ama telna ciang, ama telte ciang, heitang kiasakpa in ah ama telte ciang zong aman a seping pen Elijah in deihsak cihna hi. Tua ahih man ei zong ei khoping ciang pen i seping pen Topan hong koihsak cihna hi. Tua ahih man nang i kiatsak tektek heitang pen a man lo piangin nong pulak hei a Pasian nong zet khak le bel nang tungah Pasian sep lamdang kimu lo hong cihna hi pai. Tua pen hong pulak nuam ka hi. Tuni in biakinn pai hi hang, tuni pen nang ei sep theihna ciang tampi om ing hi. Tu in ah, hih ci-in ah i ngaih ciangin ah Pasian in a kipiakhia mission a kuankhia zaw deuh, a kipiakhia zaw deuhte bang pen zaza paikhia dan in ah tuat in Pasian nasem bekin tuat hi hang, hi zenzen lo hi. Ken pulak hi ing, Pasian nasepna pen, tua nungah kong pulak mah bang zasan ngawi bek ahi zongin ah tu munah tavuan na cih leh tu pen Pasian a lungkim ing hi cih pen kei Pasian lungtang, kei muhdan, kei tongtat dan maw, ka updan hi. Pasian hong piak talent pen kibang lo hi. Bek tham loin tavuan zong kibang lo hi. A lian le a no zong om mah hi. Ahi zong vantung ah mah Pasian in koici a thaman hong piak cih pen kisoi, kigen thei lo hi. Lo kuan, Jesu in a gentehna ah zingsang a kuante le nitak a kuante thaman kibangsak lel hi. Tua ahih manin vantung ah mah koici a thaman ngah ing cih pen kigen thei lo hi. Tua ahih manin ah nang na tavuan sem maw sem lo, nang i tavuan ci maw ci lo cih tawh pen Pasian in thu hong khen ing hi bek ahi hi. Korin masa a lian 10 a no 6. Amaute tungah a piangte khempeuh eite adingin hilhkholhna ahi hi. Amaute bangin a sianate i deih kei ding a, amaute pawlkhat in a biak bangin milim i bia kei ding hi. Lai Siangtho in an ne zu ne dingin mite tu uh a, tua khit ciangin a lam dingin a ding uh hi, na ci hi. Amaute pawlkhat bangin numei tawh paktatna i gamta kei ding hi. Ni khat thu-in mi 23000 a si uh hi. Amaute pawlkhat bangin Topa i zet kei ding hi. Gul in amaute na tulum hi. Amaute pawlkhat bangin Pasian i phunsan kei ding hi. Vantung mite in amaute na sulum hi. Leitung beikuan hun sungah a om eite adingin hih thupiangte eite i etteh ding thu hi a, eite hilhkholh nadingin lai sungah a kiciamteh ahi hi. Lai Siangtho tua i gen khempeuh, Lai Siangtho lui khempeuh pen ei tapidawte i etteh ing, tapidawte zuih ing, tua thu khempeuh hi. Amaute pawlkhat bangin Topa i zet kei ding hi. Gul in amaute a tuk a tulum hi. Amaute pawlkhat bangin Pasian i phunsan kei ding hi. Vantung mite in amaute na sulum hi. Leitung bei, hih tangkuana hi. Amaute pawlkhat bangin Topa i zet kei ding hi. Gul in amaute na tulum hi. Amaute pawlkhat bangin Pasian i phunsan kei ding hi. Vantung mite in amaute na sulum hi. Zetna, Pasian i phunsan a, Pasian i zet khak leh Pasian i dan pen a tuak hi a ngei Lai Siangtho cih hi. Tuate maw, keimah i kong pulak zong hi lo. Lai Siangtho kammal sim hi. Johan a lian 9 a neu 7na sim lai tawng e, tawpna lam hi ta. Ina, Johan a lian 9 a neu 7, Siloam bualah na mai va phiat in, ci-in a sawl hi. Siloam a cih ciangin sawl a cihna ahi hi. Tua ahih manin mittawpa zong va pai-in a mai va phiat a, khua mu theisa-in hong pai kik hi. Hih pen i theihsa hi. In pianpih mittawpa Jesu in vuan tawh a mit lawnsak in ah pianpih mittawpa a damna hi. Hih pen a video ah ka en a, tha ka ngah mahmah hi. Kha Siangtho in hong telsak ciang keimah nuntakna mah tha ka ngah dan pen ka khitui bang tampi luang e. In Siloam bual ah a mai va phiat hi. Sorry, Siloam bual ah na mai va phiat in, ci-in a sawl hi. Siloam i cih tak ciangin sawl a cihna ahi hi. Sawl a cihna ahi hi. Tua ahih manin mittawpa zong va pai-in a mai va phiat a, ci. Hih a khui a ka et tak ciangin ah, mittawpa a pai tak ciangin ah, vuan nuh ahi ve maw. Dena i gensa mah bangin ah Jesu in a sep ding teng sem khempeuh pen a sem khin ahi ve. Vuan nuh ahi ve. Hih pa pen a mittawtna pen ama mawhna le nu le pa mawhna, a nu le pa mawhna hi loin Pasian nasepna a kilat nading hi, cih Jesu in pulak khin hi. A sep ding khempeuh pen Jesu in hih mittawpa tungah sem khin hi. Ahi zongin ah sawl i cih mah bangin, Siloam a cih ciang sawl a cihna a cih mah bangin Jesu in sawl nei se ahi ve. Mittawpa zong va pai in ah Jesu in sawl hi in ah, a vang bek ahi kei leh a paipih ding bek mi om le kilawm sa hi munah. Kuaman paipih tuan lo hi. Nungzuite zong a khut pan len tuan lo ahi. Jesu in sawl hi. A sawl ciang a mit khua a muh theih nadingin buan nuh khin hi. Ahi zong a mit in khua mu nai lo hi. Ahi zong tua a sawlna mun Siloam a cihna bualtui ah sawl, Siloam i cih pen sawl a cihna ci pen maw. Bualtui pen a tun nangin ah amah le amah pai tektek hi sanggamte. Jesu in hong sawl ciang en, ei ngaihsutna a nungzuite mah in i khut pan hong len pai in ah, hong paipih in ah, i mitkhua a vak dongin tavuan hong la leh kilawmsa hi hang. Jesu nasep zia pen tua dan hi lo hi. Ama sep ding teng a thu in sem khin a, himah leh tua mittawpa in a dam theih nadingin ah, amah le amah in zawt tawm in ah, bualtui dong pai in ah, a video sung bang ka et tak ciangin ah, tua tui sungah amah le amah pen pai tum in ah, hih bangin ah, phiat ziau lo in ah, a sung tektek mah pai vatvat tum hi. Khatvei phiat hi bangmah, bangmah ci lo hi. Nihvei, thumvei, livei na ciangin ah, dam in ah kihong pan hi. Tunin ei tapidaw nuntaknate sungah Pasian vangliatna i muh nangin ah, Pasian in hih munah, hih kammal in, hih Lai Siangtho in ci khin ahih manin ah, a sem ngam ing te i ta ve. I sep ngam lo leh Pasian vangliatna kimu lo hi. Nang mahmah nong kisawikhia uh a, nang mahmah nong pekkhia uh leh Pasian vangliatna pen kimu lo hi. A hang pen Jesu hong paisuk leh hi leh, leitung mite a langin Jesu hong pai tang ahih manin, Jesu in mite a, Jesu minthanna, Pasian vangliatna a kimuh theih nangin, Pasian in Kha Siangtho bek hong sawl hi a, mihingte hong zang ahi ve. Mihingte lo mahmah in ah, nang lo mahmah in ah, kei lo mahmah in ah, leitungah pen na lamdang piang lo, Pasian nasepna pen kimu lo cih pen i thei ing. Tuni hong pulak nuam hi. Pasian nasepna, Pasian ompihna, Pasian vangliatna mahmah i muh nangin pen hih a kammalte sungah a nuntak khit tak ciangin ah, eimah mahmah in i muh ma semkhia hi hang. Mittawpa in um ngiungau in ah va pai hi. Hih ka muh tak ciangin ah nungzuite zong mu khin, Jesu in sep khempeuh zong mu khin e. Ahi hang keimah i ngaihsutna nungzuite khat bekin a khut pan len sam lo a ka ci hi. Hi lo hi, len lo hi. Amah le amah pai hi. Jesu in a sep ding khempeuh sem khin hi tunin. Calvary mual tungah sem khin hi. Pasian Tuuno Jesu vantungah amah mang ta hi. A mang pen Pasian Tuuno Jesu hi. I Pa Pasian zong mang hi. Eite tawh hong omkhawm pen Kha Siangtho bek hi. Amah pen a mang hi a, eite sep bang aman Pasian kiangah, Pa kiangah a puak hi a, eite lunggulh bang, eite sepnop bang, i lungsim sungah omte khempeuh Kha Siangtho in Pa Pasian kiangah hong puaksak bek ahi hi. Amah pen a mang hi a, tu i sepnop khempeuh tu Kha Siangtho tawh eite palai aman hong sem bek ahi hi. Tua mah tavuan a neite pen, ei pen tavuan sep ing, bawl ing, tavuan Topan hong piakte hi hang. Sem ngam ing hi hang. Jesu in sem khin hi, zo khin hi aman. Singlamteh tungah zo khin hi. Aman sem khin hi. 28na, tua ciangin amaute in mittaw ngeipa ko bawlin, nang pen ama nungzui na hi a, kote ka hih uh leh Moses nungzui ka hi uh hi. Pasian in Moses a hopihna thu ka thei uh a, hih mipa ahih leh koi lai panin hong piang ahi hiam cih nangawn ka thei kei uh hi, a ci uh hi. Hih pen Farisaite kammal hi. Moses hun lai-in ah, Moses pen a khut kilamto in ah, gal zo ziahziah ve maw amah. A khut khesuk leh ngal lelzel. Moses hun lai. Ahih leh Jesu singlamteh tawh khut kikhet cipsak in ah, a pang panin ah teipi tawh kisun sese hi. Tua ahih manin ah, hih leitungah mihingte Moses bangin gal i neih lai leh, a taktakin Jesu singlamteh khephung a tung nai lo hi khang hi hang, sanggamte. Tua i muh theih hih mi khempeuh pen i sanggam bangin i bawl thei ing, i it thei ing pen Pasian deihna hi. Tua pen singlamteh zia hi. Tua pen Jesu zia hi. Ei pen biakinn kikhawm, ahi leh nik hoih puan hoih deuh silh hi leh mite mai-ah i kiletsak nang peuh a kisilh kha thei hi. Tuni zong pulpit tung kong din toh pen note mai-ah kiphatsak nop manawng peuh a hong ding ka hih leh pen zaza khelhsa hi. Pulpit tung i lam tak ciangin ah mite khatpeuh en in ah a lam i khah lo pen thupi hi. I ngal pen Satan bek hi. Jesu hun ah i ngal pen Satan bek hi. Mihing khatpeuh ngal a nei lai hi leh pen a taktakin Moses tawh a kibang lai. Moses te hun lai. Moses te hun lai ka cih tak ciangin ah ama i thute le ama i Lai Siangthote pen zui lo ing, sim lo ing ka cihna hi lo hi. Ahi zong a thu ah ngal nei lai in ah, nang i mite mai-ah gualzawh nang hawng peuh in pulpit tung nong lam sansan a, la hong sa in ah pulpit tung hong nong din a, nang i mite mai hong peuh gualzawh nop manin ah mawtaw hoih hong hong nei in, inn hoih hong peuh hong la na hih leh pen tua pen Moses hun lai na hih manin ah na nuntakna pen a piangthak nai lo, singlamteh khephung a tung nai lo na hi hi cih pen tuni in hong pulak nuam ing. Jesu pen singlamteh tung kikhai in ah, a ngalte, a bawlsiate a pang panin ah teipi tawh sunin a kam tawpna ai ci, Topa Pasian aw, amaute in bang hih kei uh hiam cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in. A mawhna na maisak in. Amaute mawhna na maisak in ci hi ve. Tua ahih manin galte adingin ah thu a ngetsak ding tu hun hi ta hi. Jesu hun hi ta hi hang. Mosi hun hi nawn lo hi. I teling thupi hi. Mosi thukham sawmte zui lo ding, mang lo ding a ci hi lo hi hang. Ahi zong tua Mosi i gelh ahi Kanaan gam sungah a zat ding tampi tak bel i zuih loh tampi om ahi ve maw? Kizui nawn lo hi, i zuih zong tampi om mah, i zuih loh zong tampi om ahi. Thukhamte Mosi ama gelh tawm thukhamte Pasian zong a piak ngiat, Israelte Kanaan gamah a zat dan ding uh, a nuntak dan ding uh ci-a a piak thukhamte pen a kizui thei ngiat lo thukham tampi om ahi. Thuhilhkikna, thuhilhna sungah. Tua mah i nuntaknate sungah Jesu singlamteh khephung tung taktak nong hih leh na galte hong thu ngetsak thei ing. Mi khempeuh i lawm hi ing hi. Eite gualzawhna pen Satan lu tungah gualzawhna pawi a bawl ing te ve aw. Ahi zongin ah mihingte pen Pasian mai nuai-ah pen naupang bang, I am, ai ci a le, a child of God. Pasian mai nuai-ah naupangte hi ing hiang. Pasian mai nuai-ah a kiniamkhiat pente hi ing hiang. Sila bangin ngamtang hiang. Pasian mai nuai-ah maw, dawimangpa maitang ahi le bel dawimangpa lu tung tuanzan a gualzawhna pawi a bawl ing te hiang. Ahi zongin ah Pasian mai nuai-ah naupang khat bangin om ing hiang. Luka a lian 15 a neu 31 ah, a pa in, ka gen den hi, nung in zong, hih lai munah, hih lai tektek ah khat vei gen khin. Luka a lian 15 a neu 31 ah, a pa in, ka ta aw, nang pen hih lai munah a om tawntung na hih manin ah keima neih khempeuh nangmah a ahi hi. Bang hang, amah pen nangma nasemte khat bangin na ka sem den hi ka pa aw, ci-in ah ama hihna a pa tungah mantakin pulak ngam hi. I pa tungah zong Pasian mai-ah i kisuan khop nadingin ah tua bangin ah i pulak theih ding kammal pen en i neih ding pen kisam hi. Pa aw, nasemte khat bangin nangma na ka sem a, na thu khat vei bek kong nial ngei kei hi, ci-in ah a pa tungah a kisuanna kammal pulak hi ve hi, inn a om pan. Tua ahih manin ah a pa in, ka ta aw, nang pen hih lai munah kei tawh a omkhawm tawntung na hih manin, a omkhawm tawntung na hih manin, hih keima neih khempeuh nangmah a ahi hi. Keima neih khempeuh nangmah a ahi hi. Gamluahza Topa in hong piak ahi hi. Ama sungah lungkim a, ama sungah ama cih bang a mangte, ama nuai-ah kiniamkhiat taka sila banga na a semte, nasem khat banga i pa na a semte, nasem khat ci-in gen khin, gen ngei khin mah tawh. Hih lai mun pan zong gen ngei khin ing in ah, nasem khat cih tak ciangin ah, nasem khat inn sungah nasem khat nei hi zen leng, i ut loh penteng a kisawl hi. Sep nop loh penteng, an huan, puansawp, inn taih, inn mop a kipan haksa khempeuh pen nasemte a kisawl hi. Tua nasem bangin i pa inn sungah na i sep ding pen Pasian deihna hi. Tua tak ciangin ah Pasian in ama gam, ama neih khempeuh ei hong zeksak ding hi pan hi. Tu-in ah Pasian nasem tampi takin a pulak pen tua leitungah Hillsongte bang a pulak tak uh ciangin ah, Hillsong khat ah a lut tak uh ciangin ah, music tumingte bang maw, lasangte ahi zongin ah, a buai khempeuh ngah khin ci. Amau a soi uh ciangin ah, tua buai khempeuh ngah khin ni in ah, lut phei ing in ah, music tum pai ing cih hi lo hi, ci ei ve. A lut phei tak uh ciangin ah, hih maih khau zialte pan kipan in ah, sawltak in ah om phot uh hi ci. Tua teng khempeuh a zawh tak uh ciangin ah, dam in ah lamto pan hi ci ei ve. Pen Pasian zia sa mahmah kai ve. Pasian mai nuai-ah pen Pasian laptoh i ut leh, ama khut nuai-ah sila bangah a om ing pen Pasian hong deihna hi hi. Sila cih tawh kisai in ah Lai Siangtho mun tampi a ki-at ahi. Tuni-in pen tua teng tawh khawlbawl tawng in ah, sila tawh kisai Pasian lai, hih Lai Siangtho sungah sila tawh kisai tampi tak om hi. Pasian khut nuai-ah, Pasian mai nuai-ah sila bangah nasep ding, Pasian mai nuai-ah kiletsak het lo ding, Pasian mai nuai-ah naupang bangah i om ding, vantung ki-ukna pen naupangte bangin a ngamtate tungah om hi cih Jesu in a cih bangin ah, Pasian mai nuai-ah kiniamkhiat a i nuntak ing. Tua hi leh Pasian ni ama gam ei sungah hong om thei pan ing hi cih pen tuni-in hong pulak nuam hang. Hehpihna tawh vekpi in ding, tua in ah worship teng pai un lai, phatna la, Pasian gam, Pasian kumpi gam cih inn luahza Pasian phatna nei khawm tawng ei. Vekpi in ah tua tawh i hunte a tawp lam hisak ing hiang. tengin Topa nong zaksak kammalte Topa Pasian nangman hong nuntaksakpih zo ta in. Sathau ni lo Topa, hong tonpih o Topa. Halleluiah. Ka pulak khiat theih loh Topa Pasian na thuthukte zong Topa nangman na tate hilh ta in. Hong theisak in Topa Pasian. O nangman hong hopih in Topa, keute kisap a tel Kha Siangtho nangmah na hi zaw hi. Keute pulak sangin Topa nangmah Kha Siangtho in keute nong hilh nuam zaw lai hi Topa. Keute kideihsakna sangin nangmah nong deihsakna lian zaw lai hi Topa. Na tate nangman keute kisapna bangbangin Topa nangman hong hopih ta in. Sunin zanin nangman hong ompih in Topa, nangmah na sem zo ingin. Nangmah kumpi ngam keute inn sungah, keute inn nuntakna sungah, ka pawlpi sung bawng tun theih nangin Topa, nangmah zia le tongte a thei in hong bawl inla Topa, nangmah deihna bangin nangmah thute a zui zo ingin na tate nangman thupha hong pia ta in. Hong hehpih in. Joseph bangin nangmah tungah a citak zo ingin na tate nangman thupha hong pia inla, nangmah Kha Siangtho in keute hong makaih ta in. Tuni a kikhawm na tate sungah Topa Pasian suakta lo mi tungah Topa Pasian nangman suahtakna hong pia in. Dam lo khat peuh om le nangman damna hong pia ta in. A damsa in nangman inn lam hong zuansak in. Sinngim lungkham mi khat peuh om le nangman lungnop tawldamsa in inn lam nangman hong zuansak ta in. Nangmah Kha Siangtho huhna kisam ung Topa. Na tate keute kisapna bang tawh Topa Pasian inn lam zuan in. O Topa Pasian, ka bangkim uh nangmah na hih mah bangin keute kisapna khempeuh hong tangcingsak a, nangmah Kha Siangtho in hong ompih a, lam nong lak a Topa Pasian nang ingin muibun takin le Topa Pasian tangzai takin ka kalsuan theih nangun nangmah Kha Siangtho in lam hong pia, nangmah deihsaknate bangin ka la suang siam ingin nangmah Kha Siangtho mah in nong pia uh leh Topa keute taksa lungsim khate in Topa Pasian, o leitung in hong zo zel ahih man nangmah Kha Siangtho in lam hong pi ta in. Nangmah Kha Siangtho in hong makaih ta in. Nangmah panmun kong pia uh hi. Tuni a ka kipulak uh kammalte Topa Pasian na mai nuai-ah mawhna khialhna om le nangman hong maisak ta in. Ahi zongin Topa Pasian nang in a hoihsun om le na tate tungah o khaici bangin hong tuh inla, khaici bangin hong posak inla, nangman hong phungcingsak inla, pawlpi angtan nangin na tate hong zang inla, nangmah minthan nangin na tate nangman hong zang lai ta in. Leimong khat pan mong khat dongah nangmah minthan nangin na tate nangman hong zang ta in. Tuni a ka biakpiaknate hong sang Pasian na tungah lungdam ung. Hong et kong kohnate hong dawngin a kipat pan a laizang a tawp dong nong gualzawhpih a, ka sakhulate nangman thathau nong nilh a, ka pulak uh kammalte nangman thupha hong pia in thathau hong nilh in. O mikim lungtang tungah kituah a nangmah ingin Topa Pasian, o ngalhang pente suakin khamangthang tampi manin Topa nangmah kumpi gam keute inn sung mimal kim sungah hong tun nangin nangmah Kha Siangtho in nong makaih ing utin. Hunte khempeuh hong gualzawhpih Pasian na tungah lungdam thu kong ko in leh, maikal tak ciangin Topa hih bangin nangmah kong phat tak uh ciangin nangmah Kha Siangtho in lam hong pi inla, dam lo mite damna ngah in Topa Pasian suakta lo mite suahtakna ngah a, nangmah ompihnate nong ngahsak zel a, kal khat sung tawntung nong kithuahpih lunggulh lai-in nong gualzawhpihnate hangin na tungah lungdam thu ko in, ka nilai hunte khempeuh zong nangmah vanglian khut sungah ap in Jesu min suan thungen kong vanglian Pa Pasian aw. Lungdam ei, lungdam ei. Le khuai-a taisuak pak ni maw lawmteng pai vo. Ka to zangzang vo le.